Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthuh ri mi. Are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini nrao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, takhu keha no kabangmo ni kautma no tui ye chung salai na. Abo le tma hing sing khe fasting prayer se. Fasting prayer ni kautma no tui ye chung salai na. Nai di, chung khathoinai rao fasting prayer chung tma mi khe nai nang mi. Fasting prayer ni hammo ma rao, fasting prayer ni nangthouhma rao no tui ye chung Bible ni deing yo chung lailaima chung khelai na. Nai di, skang the le chung Bible kautang keha chung pore na, chung fasting prayer tong phuh wo chung si ya ma. Bible kautang keha chung pore na. Isaia song 29 ni tang 3 ching yo tang 5ma pore na. Kchusoyang sa ou, nai di, nrao mai khuimo sal wo nrao sasaoh ni tongthaomo no se nai ou, akhe nrao ni samung tangnai rao no kase ou. Nai di, nrao bahlai ye bulai ni, akhe brouh hamya bai yaksom sulai ni se mai khui ou. Taoh bodei khe nrao mai khuimo bai le kchuha wo tongnaiha le nrao ni saingmo ni khorang no khnanai ya. Nai di, ro chung kma mai. Israel rao mai khuimo no Kchusoyang Isor sa ye khnari ou. Nrao mai khuimo le tongthao cháthao bo panda wo, tre keha no kase nai bo panda wo, akhe bulai touhlai khe se yaksom su ye se nrao mai khui ye tong ou. Bodei khe nrao mai khui ye tongmo no le, Kchusoyang Isor kchuha wo tong ye yachaoh no hing ye ta choung di. Are Kchusoyang Isor bai khe Israel no sa ou. Tongthao cháthao bo se brao mai khui ou. Kchusoyang Isor ni buskang wo brao mai khuimo. Akhe tang 5ma chung pore na. Bodei mai khuimo no de ang nai tong? Keha brouh sasaoh no kchen khe tongmo no de bo? Noreing bsouh koung dei bomkhlaimo, ri sala bai thaphla hing achouhmo, bo no de hing? Bodei mai khuimo no de hing? Akhe Kchusoyang bai yachaoh la yagmo sal hing? Nai di, Kchusoyang Isor le srai khe sa nari tong ou. Bodei mai khuimo no de ang nai tong? Nrao tongthao cháthao khe ye, bini kase chámo bai, akhe bulai touhlai khe ongmo bai de, abo bai khe tongmo bai nrao mai khui tongmo de ang nai tong? Ang le abo dei no nai ya. Himba nrao kchen khe bomkhlaimo, Kchusoyang Isor ni buskang wo nrao bomkhlaimo se Kchusoyang Isor le nai ou, are sa tong se. Noreing mkoung bsouh dei khe bomkhlaimo, bailihkhlai tongmo dei khe, Kchusoyang Isor ni buskang wo nrao bailihkhlaimo, kongkhlaimo, kchen ongma, Kchusoyang Isor le nang ou. Yar mi chung sima le kma, fasting prayer tong phuh chung sima number one le kma sing khe, Kchusoyang Isor ni thing yo kchen khe bomkhlaimo se fasting prayer le. Kchusoyang Isor ni thing kchen khe bomkhlai tongmo ma se fasting prayer gboima le. Akhe bodei khe chung question khe mai ou, fasting prayer le tma phi khe? Fasting prayer le tma? Nai di, fasting prayer le kthar se, kthar samung se. Akhe cháya nungya khe, uaingsouhma saing ye, Kchusoyang Isor ni buskang wo bahcha ye sasaoh ni bkha no lukhlai rimo se. Abo se fasting prayer le. Chini bkha no lukhlai rimo se. Nai di, bo ni example le chung Hanna no nai na. Bung fasting tong phuh wo, bini bkha no Kchusoyang Isor ni thing yo lukhlai se ri ou. Bung bsa kroi, bung bsa mai nai no panda bung fasting tong phuh wo, bini bkha no Kchusoyang Isor ni thing yo lukhlai khaoh se ri ou. Bodei khe yaphaih ye ri ou. Bo se fasting prayer gboima le. Yar mi chung sima, nai di, chung fasting prayer tong phuh somoi yo fasting prayer le tma hing khe, cháya nungya tongmo se. Cháya nungya ye, uaingsouhma saingmo se. Abo mangthaoh ya ye, Kchusoyang Isor ni buskang wo bahcha ye, bomkhlai ye, tei sa dei kchen khe ye, chini bkha ni kau rao no, khaphang ni kau rao no, Kchusoyang Isor ni thing yo lukhlai rimo se. Bo se fasting prayer le. Khe mangthaoh phi ya ye, tre keha ro khuisi nai nang ou. Fasting prayer tong phuh wo chung sima, tre keha khuisi nai nang ou. Abo le kma sing khe, Bible ni kauthai no pho chung pore nai se. Fasting prayer tong phuh wo Bible ni kauthai pho chung pore nai se. Bible ni kauthai no pho chung sno nai se. Bodei khe chung tong khe se, fasting tongmo gboima ong nai. Bible kautang keha chung pore na. Nehemia bsong song 9 ni tang 1 ching yo tang 3ma. Abo tal ni sal 24ma sal wo Israel rao kthumlai ha, akhe mai khui ye, ri sala kaing ye, akhe bukhrouh haduri saihsa ye tonglai ha. Akhe brao janja ni zaga wo bahcha ye, brao ni Isor Kchusoyang ni Tuimungma boi ni kauthai porelai ha. Sal leingma ksungha, abo khe 8:30 ni jora. Tre leingma ksungha ni jora khe brao pose lai ye, brao ni Isor Kchusoyang no kuarenglai ha. Ro chung mai ou Israel rao, brao fasting tong phuh ni somoi yo, brao ri sala kang ye, sasaoh no haduri saisa ye brao Kchusoyang Isor ni thing yo bomkhlai ye, brao saingsa phuh ni somoi yo brao kma kma khe sing khe. Nai di ro thema chung nuhkhouhmo le, Isor Kchusoyang ni Tuimungma boi ni kauthai porelai ha, hing sa. Bang fasting tong phuh wo, Kchusoyang Isor ni Tuimungma kauthai no brao porelai ou. Daintham kari brao porelai ou. Akhe tre daintham khebu brao koselai ou. Brao ni pap tongmo rao no koselai ou. Akhe mangthoh phi ye Kchusoyang Isor no kore bajulai ou. Are ye chung ro nuhkhouh ou. Yar mi fasting prayer tong phuh chung sima le, chung kose mi, saingmo thaoh ya ye, chung Bible ni kauthai pho chung pore nai se. Bible ni kauthai pho pore nai se. Abo se fasting prayer tongmo gboima le. Tongthao cháthao khe tongmo ya, taimo chung nuh ha. Tongthao cháthao khe, being bai khe ye fasting prayer tongnai hing ye kabohmo ya. Himba chung khaphang gboima bai khe ye, chung nang yagmo, aini saoh kuthe wo ang nang yagmo, chung khaphang sikhlai ye, sasaoh ni bkha no lukhlai ye se, chung fasting prayer tongnai se. Abo ni loge loge no Bible kauthai no chung pore ye chung snoh somoi se. Bodei khe chung fasting prayer tong khe se, chung gboima wo fasting prayer tongmo ma ong nai. Akhe chung nuhkhouh ou Bible wo gbangma khathoinai rao bsing yo fasting prayer tongmo chung nuhkhouh ou. Mousi no chung nuh ou bang fasting prayer tongmo, abo mangthoh phi ya Elio, akhe Daniel, akhe Israel rao. Abo mangthoh ya smai kta wo le chung Jisu Khristo bsaoh se fasting tongmo chung nuh ou. Akhe mangthoh phi ya abo bini sichu rao pho fasting tong ou. Bodei khe se fasting le bari nangmo mthaima khe chung nuh ou. Jisu Khristo se bung fasting tong nang mi. Yar mi chung sima nai di, chung khathoinai rao chung sima le, fasting le betha nangthohmo samung kthar se. Chini Christian ni thangmung life wo bo samung no chung phrang nai chung bari nang ou. Chini life wo chung phrang nai se. Yar mi chung bo fasting le chung Christian khathoimung wo chung thephama chung bari nang ou. Akhe chung salaigra na taoh la bodei khe, fasting le chung salbsuh tongnai khe, salbsuh tongnai. Bible le chung no tma phrung phi? Nai di, Bible le chung no phrung ou, fasting le asuh din tong di hing are hing ye phrungmo kroi. Phrungmo kroi. Sal asuh sal tong di, asuh din tong di hing ye phrungmo kroi. Bo se chung Bible le chung nuhkhouh ou, Jisu Khristo bung bsaoh bung fasting tongmo le, sal 40 hor 40 bung tong ou. Akhe Mousi pho no sal 40 hor 40 tong ou. Akhe Elio pho bung sal 40 hor 40 bung fasting tong ou. Akhe mangthoh phi ya, Esther bai Israel rao khe brao pal khe saltham brao fasting tong ou. Akhe Daniel khebu sakhol phehha fasting tongmo chung nuh ou Bible wo. Akhe Israel rao salha fasting tongmo chung nuh ou. Akhe Jabes Gilead ni brouh rao salsni fasting tongmo chung Bible wo chung nuh ou. Abo dei khe tre gbangma chung nuh ou. Juda juda sal, juda juda se. Yar mi chung sima le salbsuh tong ye tongnai chung fasting hing se khe, bo le chung Kchusoyang Isor bai khe chung krunglaimo bsing yo se. Ang salbsuh tongnai abo le chung Jisu Khristo bai chung Kchusoyang Isor bai khe krunglaimo bsing yo se ang salbsuh tongnai, bo le sasaoh ni thing yo se. Abo le sasaoh ni thing yo chung thir khe lanai ang salbsuh tongnai, saltham de, salha de, saldouh de, sal 40 hor 40 de. Bo joto le sasaoh ni thing yo se. Phai di khe taoh le chung nailaigra na, fasting tongmo ni power, fasting tongmo ni phaing le bsa jora tong, chung nailaigra na. Fasting prayer tongmo ni phaing no chung nailaigra na. Nai di, fasting tongmo ni chini thing yo chung phaing nuhkhouhmo le thema le tma hing si khe, phola wo phaing mai ou. Fasting tongmo ni deing yo phola wo chung phaing mai ou. Bible kautang keha chung pore na. Jisu Khristo no chung naihoihlai na. Luk bsung 14 ni tanghama. Jisu Phola Kthar kplung ong ye Jordan toima ni pherao khe, Phola bai tuithe yag ye, sal 40 blung haphaih banchi yo Soitan bai sulai yag ye tong ha. Ro chung mai ou, Jordan toima ni bung pherao khe Phola Kthar kplung ong ye, are hing sa ou. Phola Kthar kplung ong ye Soitan bai khe sal 40 hor 40 solai ye tong ha. Abo khe bung fasting tong se, bung sal 40 hor 40 Jisu Khristo bung fasting tong ha. Phola le bung kplung. Jokhon bung baptisma lapai khe Phola bai bung tuithe ha. Akhe abo pai khe chung nuh ou bung sal 40 hor 40 bung fasting tongpai khe tma ong hala, Luk bsung 14 ni tang 14 wo pore na. Abo ni khe Jisu Phola ni phaing mai ye Galili ha wo pherao phai ha. Akhe abo ha ni chorkting moyol wo bini kau kplouh ye thanng ha. Nai di ro chung kma mai. Tei bo khe chung mai ou, Pholakthar kplung ong ye sa ou. Bo se bung fasting tongpai khe sal kuni hor kuni bung fasting tongpai khe kma mai ha lai sing khe ro chung pore khe mai ha, Jisu phola ni phaing mai ye, are sa ou. Nai di, abo Jisu Khristo phola ni phaing maimo le tma bo ye mai mi sing khe bung fasting tongmo no panda se. Fasting tongpaimo ni yakgu wo se bung phola ni phaing mai ye bung Galili hamanang berai ye, abo bung thaoh ya ye bung thoi ye ha ni Kchusoyang Isor ni samung kthar no bung tangnang mai ou. Phola ni bung phaing mai ye. Are mi chung sima, chung khathoinai rao. Nai di, chung joto chung khathoinai rao le phola bai khe tuithoihnai rao se. Phola no chung kplung khe chung mainai rao se. Chung jokhon Jisu Khristo no yachaoh la khe Phola Kthar se chini thing nouhthaoh la phai ou. Abo dei khe chung phola bai tuithoihnai rao se. Bo se abo phola ni phaing mai nai ha sing khe, abo phola ni phaing mai ye chung samung tangnai ha sing khe, fasting prayer chung tongnai nang. Jisu bsaoh se fasting tongnang mi. Phola ni phaing mai ye bung, arphuh se bung samung, Kchusoyang Isor ni samung no bung souhplung khe bung tangnang mai ou. Phola ni phaing mai ye. Are mi phai di chung khathoinai rao chung sima. Jisu Khristo ni samung kthar rao no chung tangnai ha sing khe phola ni phaing chung mai nai nang ou. Phola le chini thing already chung mai ha, chung khathoi phuh nching yo. Chung kplung no, bo se abo phola ni phaing mai mai. Phaing mai ye chung samung tangnai ha sing khe, fasting chung tongnai nang ou. Fasting no chung yak kaoh nai ya. Fasting chung khephleh nai se. Khephleh nai se. Tal waiha de, barha ni waiha de chung fasting tong ye chung Kchusoyang Isor ni phaing ye chung la nai se. Are ha sing khe se, phola ni phaing mai ye, Jisu Khristo ni samung gboima rao no, Jisu Khristo ni baoh panda wo sakhi kaham ye ang bahcha nai nai. Phola ni ang phaing mai nai arphuh se. Chung fasting prayer tong khe se chung phola ni phaing mai nai. Are mi no chung khathoinai rao chung sima. Bo fasting prayer le bari nangthouhmo se, bari important se. Chini bsaoh wo chini thangmul le phrangnai bari nangthouhmo se. Phola ni ang phaing mai nai amo khe se. Akhe thaini ma le chung nailai gana. Thaini ma le, fasting prayer chung tongmo dei yo se chini thing yo saohdromo protection chung mai ou. Fasting tongmo dei yo se chung chini thing yo saohdromo, Kchusoyang Isor ni saohdromo protection chung mai ou. Bible kau tang keha chung pore khe chung mai ou, abo ni example chung nailai na. Ezra bsung 8 ni tang 20 nching yo tang 23 ma. Aro nang pore di. Aro pore khe chung mai ou nai di, Ezra no raja bai khe sa mi. Rangzag ruhphai, akhe sompoti rao no tui ye Jerusalem kuarenouh wo tinang ye ringa di, are raja bai khe sa mi. Nai di abo, kuarenouh wo tinang ye tongma lama lam klau se. Arphuh ni somoi yo khebu, dagai rao pho betha lama rao wo lut khe ou, dagai rao bang mi. Are mi Ezra le bari uana ha. Bo raja bai khe ye, rangzag ruhphai, bo sompoti rao rimo rao no, brekhe ang Jerusalem kuarenouh wo tinang ye ang riphi mai nai hala. Lama lam klau rao wo brekhe ang brao no drao ri ye tinang phi mai nai hala. Dagai rao yag ni, sutru rao yag ni ang brekhe drao ri ye tinang phi mai nai hala. Bung bari uana ha. Arphuh ni somoi yo bung kma khe la sing khe fasting prayer bung khe ha. Kchusoyang Isor ni thing yo saohdromo bung saing ha. Protection bung saing ha. Abo dei no chung pore khe chung nuh ou, mungha dagai rao pho abo lama lam klau wo mungha pho bini hamyama dosa souhphai ya. Bung kaham khe abo rangzag ruhphai rao no, sompoti rao no, Jerusalem kuarenouh wo bung tinang ye ri mai ou. Are mi chung sima nai di. Chini bsaoh wo saohdromo chung mai nai ha sing khe, chung fasting prayer chung bari chung tongnai nang ou. Sutru yag ni chung dromo mai nai ha sing khe, fasting prayer chung tongnai nang ou. Nai di, chini sutru le sbo. Chung Christian khathoinai ni sutru le sbo hing sing khe, Soitan se. Chini sutru le Soitan se. Soitan se chung no chorkei ye naikre tong ou. Soihcha ni hing ye bsa goba godi khe. Are mi chini sutru no Soitan no mchenai nang ha sing khe, chung fasting prayer chung tongnai nang nai. Fasting prayer tongnang nai se. Bodei khe chung tong ha sing khe se sutru le chini yak ni thing yo khaih ma thanng nai se. Chini thing yo protection, Kchusoyang Isor ni protection chini thing yo khlouh phai nai se. Mungha pho hamyama khe phai mai ya. Nai di, Soitan no mchema pho se fasting se. Cháya nung ya tong khe se chung Soitan no pho mchem mai ou. Soitan no ruhkhlai mai ou. Soitan no chung ruhkhlai mai ou. Abo Bible kau tang chung pore na, Jisu Khristo se bini sichu no sa khnari ou. Bible kau tang pore na. Himba Isor no cháya nung ya khe reingmo ni bade le bodei le chári mai ya. Jisu Khristo bini sichu no sam se. Bo sanai bthai kláimo le tma hing sing khe nai di. Bo bini context sahka ro chung pore khe mai ou. Chrai bsa ni thing yo mtai hamya hah mi. Abo no sichu rao uaingsouhma saing ye prarthana khe ruhkhlai mai ya ong thanng mi. Ruhkhlai mai ya. Ang phuh wo abo sichu rao Jisu Khristo no sungphai ou. Mami chungba ruhkhlai mai ya ong thanng bo mtai hamya no. Jisu no phuh wo sa khnari ou, bo kautma no sa ri ou. Nai di, Isor no chá ya nung ya khe reingmo ni bade le bodei samung le khemai ya, are sa. Nai di, mtai hamya no ruhkhlaihnai, mtai hamya no mchehnai ni panda pho, chá ya nung ya khe uaingsouhma saingmo, reingnai chung bari chung nang ou. Fasting chung tongnai bari nang ou nai di. Mtai hamya no ruhkhlaihnai, mtai hamya no mchehnai, chung fasting chung tongnai nang ou. Nai di, bari important se bo fasting le. Chung khathoinai rao chung samo chung phahnai bari nangthouhmo se. Chini thing yo saohdromo chung mehnai, protection chung mehnai, fasting se. Abo thaoh ye mtai hamya no ruhkhlaihnai pho, mtai hamya ni saohdromo mehnai pho, fasting se. Fasting prayer tong ye chung taibo sa dei, chini bkha no Kchusoyang Isor thing lukhlai ye, lukhlai ri nai se. Chung kchem khe ye. Abo dei khe se chini thing yo protection chung mai ye, sutur rao chini yak ni khaihpai ma thanng nai. Isaia sung 24 tang 17 yo chung pore khe chung mai ou. Mungha sutur hamyama chung no tangsa mai nai ya. Mungha hamyama tangsa mai nai ya. Bodei khe chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Abo kautang no nang pore ye. Kethamma le tma hing sing khe chung fasting tongmo ni deing yo, Kchusoyang Isor ni tuithemo chung mai ou. Kethamma le tma hing khe, Kchusoyang Isor ni guidance chung mai nai se. Kchusoyang Isor guide khemo chung mai nai se. Bung tuithemo chung mai nai se. Chung Bible kautang keha chung pore na, abo ni example nai ri na. Samung sung 13ma ni tang 2ma. Arphuh brao Chubagra no kuare ye mai khui ye tonglai phuh wo, Phola Kthar brao no sa ha, Barnaba bai Sol no le ang tangri mi hingmo samung ni bandra wo mnoih ting di. Nai di ro kma mai. Ro sichu rao, brao chá ya nung ya khe ye brao fasting tong phuh ni somoi yo se, Phola Kthar brao no saphai ha, brao no guide khe phai ou, saphai ou. Paul bai Barnaba, brao no le nrao nuh ye ting ga di, are sa. Ang tang ni ri ni mchumo samung no se brao no ang tang ri nai. Brao no nang use ta khe kho ga di, hingmo ni kau ha na. Ang se brao no nuh tang ri nai, nang brao no nuh ting ga di, are. Nai di ro, brao fasting tongmo ni se Phola Kthar se brao no guide khe phai ha, phrung phai ha, tuithe phai ha, sakhouh phai ha. Abo thaoh phi ya, Samung sung 14ma ni tang 23ma. Aro pore pho chung mai ou. Bo arphuh somoi yo le poila poila khathoinai mthoh bahcha ba. Khathoinai mthoh ni tuiphang le sbo nai, sbo sbo le tuiphang ong nai. Brao sila le mai ya. Arphuh somoi yo brao kma khe ha sing khe brao prarthana khe ha, fasting tonglai ha. Aro pore khe chung mai ou. Fasting tonglai phuh somoi se Phola Kthar bai khe brao no pho guide khe phai ou, saphai ou, tuithe phai ou. Bo bung no se tuiphang khe di, are hing ye sa ye khna ri ou. Song ye ri ou. Yar mi chung se mala nai di. Chini thangmul wo, Kchusoyang Isor bai khe chung no guide khe naima, tuithe naima le tma hing sing khe fasting prayer se. Fasting tong ye chung Kchusoyang Isor ni thing saingmo deing yo se Kchusoyang Isor chung no guide khe phai nai. Tuithe phai nai se, lama lam kaham wo Kchusoyang Isor chung no tuithe nai se. Nai di chung khathoinai rao, chung Kchusoyang Isor ni samung ang ba kma tangnai hala chung si ya onglai ou. Buktui samung no ang tangnai, Kchusoyang Isor bo panda wo, Kchusoyang Isor ang no kma samung wo reing ye tong, chung si ya ong phuh somoi yo, chung kma khe nai ha sing khe fasting achouh di ong phuh somoi yo. Kchusoyang Isor bai khe no reingkhouhmo nung si ya tong ha sing khe fasting achouh di. Kchusoyang Isor no sung di. Bung se no tuithe phai nai. Bung se no saphai nai, bo se ang no reingkhouhmo samung le. Bo se. Abo thaoh phi ya chini thangmul wo bahai mthoi yo pho, nai di chung sikhla ha sing khe, ang sbo no la nai, ang si ya khemo somoi yo fasting achouh di. Fasting khe di. Kchusoyang Isor nung no guide khe phai nai. Nung no phrung phai nai se. Bo hangko no se la di. Bo se nung bai mchangmo. Ang business khe nai phuh somoi yo, ang kma business khe nai si ya. Aphuh somoi yo Kchusoyang Isor ni thing yo ang fasting tong ye sung di. Probhu, ang buktui business samung no tang nai. Bodei khe sung ha sing khe, Kchusoyang Isor nung no guide khe phai nai se. Nung no advice ri phai nai se. Nung no tuithe phai nai se. Yar mi chung khathoinai nai di. Kchusoyang Isor ni tuithemo mai ni mchu khe fasting tong di. Fasting tong ye sasaoh ni bkha no Kchusoyang Isor no lukhlai ri di. Lukhlai ri di. Are hing khe se nung no guide khe phai nai Kchusoyang Isor. Imi nai di. Fasting ni bsa jora wo important ong ye tong, bsa jora wo ham ye tong. Chini panda bsa jora wo nangthouhmo ong ye tong. Khe abo thaoh phi ya tre chung nai le phi ra na, fasting prayer chung tongmo di chini thing hammo ma. Kebroima no chung nai le na. Fasting prayer tongmo ni se chung Kchusoyang Isor bai khe ba Jisu Khristo bai khe chung relationship krunglaimo strong ong nai. Krunglaimo chung strong ong nai se. Bai le kau tang chung pore lai na. Mark bsung 2ma ni tang 19 ni ching yo tang 20 jora chung pore na. Akhe Jisu brao no sa ha, Kailaibari ni andra raoba chamaroi loge wo tong ye de mai chá ye tong no? Chamariha brao bai tongsong ha le brao ma chá ya le tongmai ya. Waiha le chamariha no brao bai skaoh ye tuinang yagmo sal souhphai nai se, arphuh wo se brao le mai chá ya ye tong nai. Nai di, Jisu Khristo bo kautma no sa tong se. Bo bini context sahka wo chung pore khe chung mai ou, Jisu Khristo no bodei khe sungphai mi se tre tre brouh rao bai khe. Nai di, baptisma rinaiha Johon ni sichu rao le chá ya nung ya khe fasting tong ou. Akhe Pharisai rao ni sichu rao pho se chá ya nung ya khe fasting tong ou. Bo se nini sichu rao le fasting tong ya lei, ani sungphai mi se. Abo somoi se Jisu Khristo bo kautma no sa mi se, Kailaibari ni andra raoba chamaroi loge tongdaoh de brao chá ya nung ya khe tong no? Chá ya nung ya khe tong no. Himba jokhon ni abo chamaroi no skaoh ye tuinang phuh ni somoi se brao le chá ya nung ya khe tong nai. Nai di, bo kautma le Jisu, bo bung purthimbi tong song ha wo le aini sichu rao le houhkhoi ye chá ya nung ya khe saingtoh nai nang ya, ani se. Ang se tong le khe, brao ni sammo tuithenaiha, guide khenaiha. Ang tongdaoh wo brao khe ba khe ni chá ya nung ya khe saing tongphi ni. Bo se jokhon ang purthimbi no bera thanng phuh le, brao sa ang thanng phuh le, ang phuh le ang bai krunglai rao panda wo, ang bai relationship khe strong ongnai rao panda wo brao phuh se brao chá ya nung ya khe tong nai. Are sa ou. Are mi nai di, ro chung sima le kma, ro chung sikhouhma le kma hing sing khe, Jisu Khristo chung bai pal kaoh ye thanng ha. Chung bung bai pal krunglai ma le kma bukti dei lama hing sing khe chung chá ya nung ya khe chung prarthana khe bkha yaphaih ye bkha lukhlai ye saingmo se chini thing krunglaimo strong chung ong nai. Jisu Khristo le purthimbi no bera nang ha. Kchusoyang Isor ni yakgra se bung le achouh tong ha. Chung sichu rao, chung khathoinai rao, chung purthimbi yo chung, bo chung Jisu bai krunglai naima le bukti dei lama hing sing khe fasting se. Jisu se sa nang mi. Aphuh somoi se brao fasting tongnai sa ou. Chamari no skaoh tuinang phuh somoi se. Are mi phai di chung khathoinai rao, Jisu Khristo bai khe ang strong khe lai nai ha sing khe, aini krunglaimo relationship strong ong nai ha sing khe, fasting se. Fasting se. Nai di chung are khe chung uaingsouh na. Chung khathoinai rao tma mi chung Jisu Khristo bai krunglaimo chung kroi se. Tma mi chung krunglaimo strong chung ongmai ya. Chung fasting no yak bera thanngmo panda se. Fasting chung paupai thanngmo panda se. Aro panda se chung chini relationship, Jisu Khristo bai khe chini relationship ham ya. Ham ya. Chung abo no girja wo hahnai pho bang ya. Isor ni samung tangnai pho bang ya. Tma mi chung fasting yak bera thanngmo panda se. Chung fasting chung yak bera thanngmo panda se bodei khe chini relationship hamya ong ye thanng. Akhe kebor ma point chung lega na, fasting prayer tongmo ni yo chini thing kma hammo ma tong. Kebor ma le kma hing sing khe, pap no mcheng ye klái khe ongmai ou. Pap no chung mcheng mai ou nai di. Chung khathoinai rao chini thing yo hamyama pap chung khuimai ya khe ong thanngmo rao tong ou ne. Jemon rom di, kau hamya sama. Abo kau hamya sama ang si ye tong ha, bo le hamyama se hing ye. Bo se ang boiphlai thanng mi, ang khuimai ya bo no. Abo mangthaoh phi ya, arao nai di. Arao no ang khuimai ya thanng, boi thanng mi. Arao ni kautma no chung lainai class pho chung salai ha. Chung arao le chung bari khui nai se. Hamyama se. Abo bo se ang khuimai ya, ang mchemai ya ang tha arao no. Arao sa aini sahka wo klái ong tong si ou. Ang boi thanng mi. Bodei khe mchemai ya ong tong sing khe fasting prayer rao achouh di. Fasting prayer tong di. Kchusoyang Isor ni thing yo kchem khe bomkhlai ye nini bkha no lukhlai ri di. Cháya nung ya khe Kchusoyang Isor ni thing yo yaphaih ri di. Are ha sing khe abo arao no nung kplái ye bahcha mai nai se. Nung abo pap no mchem mai nai se, mchem ye kplái ye bahcha mai nai se. Are mi chung sima la phai di. Chini thing yo pap tongmo hamyama no chung mchem ma le fasting se. Fasting prayer se, chung abo prayer tong khe se, chung abo chini thing yo boiphlai tongma hamyama pap rao no chung mchem ye chung kplái ye bahcha mai nai. Bible kau tang khe chung pore gra na. Tuidunlai songkhol ni tangkhol phedouh wo chung pore na. Aro khe Israel rao joto jongil bthu manang wo Bethel wo thanngsa ye kahsalai ha. Brao aro Kchusoyang ni buskang wo achouhlai ye abo sal wo sanja krungri ye mai khui tonglai ha. Akhe saokle mungdali bai khasmai mungdali Kchusoyang ni buskang wo yaphaihlai ha. Nai di ro chung mai ou, salha brao sanja krungri ye brao mai khui tongmo ni kautma no chung mai ou, Israel rao. Brao bodei khe mai khuima thanng le tma hing sing khe, brao ron no chem tham se. Ron no brao kplái ongmai ya ong tham mi. Aro panda se brao Kchusoyang Isor ni buskang wo brao mai cháya nung ya khe ye tong ye, fasting tong ye brao saingsalai ha. Saingsalai ha. Abo ni yakgu te sal dei khe brao kma ong, abo rod no brao kplái ong ye bahchamai ha. Brao fasting tongmo ni deing yo se brao rod no kplái ong ye bahchamai ha. Yar mi phai di chung sitma. Chini sutur rao yak ni chung se mchemmai ya. Chung mchemmai ya tong ha sing khe chung fasting yo chung achouh na. Abo pap no se ang mchemmai ya tong ha sing khe fasting yo chung achouh na. Fasting chung tong na. Are ha sing khe se ang kplái ong ye bahchamai nai. Abo pap no ang kplái ong ye bahchamai nai. Ang kplái ong mai nai. Yar mi chung khathoinai rao chung nai di. Asuh jora nangthouhmo se bo fasting le. Asuh jora nangthouhmo se. Tei bo sa, chung fasting le paupai se thanng ha. Paupai se thanng ha. Chung mondoli mondoli yo chung bo fasting no chung yak bera se thanng ha. Chung phuh bo fasting tong ya sing khe, association dei ong ye de lekha souhphai khe, abo se chung yak ya wo, chung fasting tonglai ou. Mthoh bai khe fasting program khuikhlai khe, abo se chung yak ya ye chung fasting tonglai ou. Abo se chung fasting tong, are khe tong ya. Saoh kuthaimo panda chung fasting tong ya. Aro panda se nai di chung relationship chung krunglaimo chung kroi ye thanng. Kchusoyang Isor ni protection chung kroi. Kchusoyang Isor ni guide, Kchusoyang Isor chung no tuithaimo chini thing yo kroi. Phola chung phaing kroi. Akhe chung pap no pho chung mchemmai ya. Mami, chung fasting prayer chung tong yamo panda wo. Chung fasting prayer no paupai thanngmo panda se chung khathoinai rao chung phola wo chung kchuhmai ya. Jisu Khristo ni chung sakhi kaham ye chung bahchamai ya. Chung bthai kaham chung thaimai ya chung khathoinai rao. Chung bo fasting no bera thanngmo panda se. Mani phai di chung Christian chung khathoinai rao. Bo fasting no chung khosalai phi ra na. Jisu bsaoh se nai di, bung fasting tong nang ou. Jisu bsaoh se fasting tong nang mi. 100% Isor, 100% brouh naiha. Bung se fasting no asuh important khe bung tong nang mi. Chung khathoinai rao chung bari important khe chung tong nai se. Important khe chung bari tong nai se. Bo samung wo chung, bo fasting no chung tal wo waiha ba, barha ni waiha khe chung ongpho tongphleh nai se. Ongpho chung tongphleh nai se. Abo khe se Kchusoyang Isor bai khe ang krunglaimo phola wo spiritual wo ang strong ongmai nai krunglaimo. Strong ongmai nai. Kchusoyang Isor ni nangkhruhma ongmai nai. Nai di Bible chung tre nuh ou, fasting tongmo ni benefit, labmo ma, tre chung nuhkhouh ou tre, kechibroi chung nuhkhouh ou. Abo le buktui nuh ou hing sing khe, Isaia songkuni chichaih ni tang 6 ching tang 14ma, aro chung pore khe chung mai ou. Bo fasting tongmo ni hammo ma, labmo ma, benefit kechibroi nuhkhouh ou. Abo kautma no le ang kine kine khe pore si ya, description no ang ri nai abo. Ang aro soi ye ri nai, nang aro pore mai nai. Kechibroi fasting ni chini hammo ma, benefit tong. Are mi chung are khe chung uaingsouh nai na. Bo asuh hammo ma fasting asuh jora benefit chung no ri mano se chung yak bera pai tong ou, paupai tong ou, khosa ya. Paupai se tha. Phai di chung bo no khosalai na. Bo fasting no chung chini bsaoh wo samung wo chung phranglai phi ra na. Ang bo se na joto no ang pal saing ou. Phai di khe tole chung salai gana, physical benefit of fasting. Fasting le phola wo hammo ma chouh phung ya. Chini bo bahai mthe pho se ham ou, chung fasting tongmo le. Chini phola wo hammo ma thaoh ya, chini bahai mthe pho se hammo ma tong ou. Research khe nai rao naikhouh nai mi, chini saoh sori hammo pho fasting tongnai rao se ham ou. Research khe nai mi, chai nai rao naimo mthaima dei yo. Nai di, University of Australia, aro ni Doctor Mark hinaiha bung chai ye nai mi. Sing no bung chai ye nai ou. Keha sing no khe bung mai chári ye tong ha, keha no khe bung fasting tong ha, chári ya mani. Bo se bung aro chaikhouh ye bung naimo dei result maikhouhmo le, abo cháya tongnaiha se bini saoh sori hammo ma bung nuhkhouh ou. Abo dei khe se bung chrai, akhe juaing rao no pho, akhe bura rao no pho bung chai ye naiphi ha brouh rao no. Aro bung maikhouhmo le tma hing sing khe, je brouh abo fasting tongnaiha, bung se saoh sori hammo bung nuhkhouh ou. Bodei khe se cháya nungya tongmo se asuh jora wo saoh sori yo pho hammo ma nuhkhouh ou. Abo mang thouhphi ya ye, University of England, aro ni brouh rao pho chai ye nai ha. Saltham mai mai khe cháya tongmo ma ni hammo ma le tma hing sing khe, digestion system ham ou, are brao maikhouh ou. Brao chai ye naimo ni deing yo, saltham mai mai khe fasting tongnai rao le brao ni digest system se ham thanng ou. Nai di, bodei khe se bo chini bsaoh bahai mthe pho se asuh jora wo fasting tongmo le ham panda tongmo ma nuhkhouh ou. Khe ma thouhphi ya tre keha chai nai rao, abo khe bo Harvard University, aro brouh rao pho chai ye nai mi. Je brouh fasting tongnai rao le, brao bsaoh sori ham ou, biaram pho kome ou, akhe bura pho dai di ong ya, Akhe mentality fit phung ou, mentality. Bodei khe se brao nuhkhouh ou, je brouh fasting tongnai, brao se abo fasting tong ya rao slái brao ni bsaoh sori hammo ma nuhkhouh ou. Bodei khe se brao chai ye naimo ni asuh jora wo se, bahai mthoi yo pho se hammo ma nuhkhouh ou. Yar mi chung are khe chung uaingsouh nai na. Asuh jora hammo ma bo fasting. Asuh jora wo benefit tong tongmo no chung paupai se tong ou. Chung bera se tong ou. Phola ni jila khaoh pho chung hammo ma. Akhe bahai mthoi yo pho se hammo ma, saoh sori ham ye tuisanaiha se bo fasting tongmo le. Yar mi chung khathoinai rao phai di. Bo no chung khosalai phi ra na. Bera nai si ya. O association deing yo i lekha phai phuh ma chouh chung fasting tongnai ya, chini saoh kuthe ni baoh panda wo, aini nouhkhong ni baoh panda wo, aini jati ni baoh panda wo, chung fasting chung tongnai se. Fasting chung tongnai se. Bo kautma no thaiha sa sa ang pai ri nai ha. Jisu Khristo last, bung phrungnang ou, fasting tong phuh ni somoi yo tma tma ong nai. Jisu Khristo bung phrungnang ou, fasting tong phuh ni somoi le, nrao, nrao ni muhkhang rao no mau ye, being bai khe bo brouh le fasting tong se ong ha dou, are hing ye siyaoh thao khe no ta tong di, are sa nang. Himba, nrao thao khum hu ye se, toi ku ku ye se, mlihma khe fasting tong ye, Kchusoyang Isor no ma chouh siri di, being bai khe siyaoh ye, bakha no ongmang kau no ong ha na. Mami khe taingsi yaphang wo, gbangma Pharisai rao se, brao ni fasting tongmo no being bai khe siyaoh thou ye, muhkhang rao som ye, kma kma rao khe ye brao phnuh ou. Bini phruh dei mani fasting tong na khe, Kchusoyang Isor brao no yachaoh ya. Bo se nrao fasting tongmo le nrao khaphang ni gboima, Kchusoyang Isor no lukhlai ye, khaphang wo se nrao Kchusoyang Isor thing bomkhlai ye nrao saingmo ma no se phruh di sa ou. Bini phruh dei mani fasting ta tong di hingmo ni kau ha na. Emi khakchang ha tini nrao bai khe ye, fasting prayer ni kautma no tei salaimo, nrao bchinai hing ye asa khe ou. Bo thaiha thai ni salaimo, gothemo bai chámo ni deing yo tong khe Isor chung no srabo kta khe ri nai. Khakchang ha.